أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хвеялда хурхарал къокъал баянал. Гьаб рехсараб хӀалалда ХӀабибасул шаригӀат умматалъе Аллагьас нухлъун щола гьабуна. Щибаб жо баян гьабун, суалазе жаваб кьун, дагӀбадулал къинарун, Къуръан хӀукмулъун чӀана. Къуръаналъе мутӀигӀлъи ТӀагьаясда нахърилълъин тӀолабго умматалъе фарзул гӀайнлъун ккана. Щив чияс тӀадаб жо. Киналниги цересел адиянал насху гьарун, ислам къабул гьабизе гӀаламалда тӀалъана. Цересел динал хисизарун гьезул бакӀалда. ТӀадегӀанав Аллагьас ислам тун нахъияб дин нахъчӀвараб букӀиналъе аят далиллъун чӀана. «إن الدين عند الله الإسلام», – абуна, Расулас таблигъ гьабун, халкъалъухъеги щвана. Динлъун рикӀкӀунеб, къабул гьабулеб дин Аллагьас аскӀоб ислам бугин абун. Цогидал щинал динал нахъчӀварал Аллагьас къабул гьаруларел ругилил абун. Халкъалъе ризкъи кьезе живго гъоркьеги чӀана, жиндие гӀибадат гьаби гьезде тӀамунги тана, тавбуялъул гъапуги умматалъе рагьана, гьелъие ругел шурутӀал ТӀагьаясги рицана. Исламалъул арканал хӀалалабгин хӀарамаб хӀалимав БетӀергьанас дагь-дагь ккун тӀад гьаруна, дуниял-ахираталъулъ хайир бугебщиналъул щибго нахъе течӀого ТӀагьаясда малъана. Рисалаталъул амру ХӀабибас тӀобитӀана, умматалде амругин нагью жинца гьабуна, жив накълулъун хадуса ккезе бугебщиналъул кинабго хӀощохъ битӀун гьебги жинца бицана. Цинги дуниял гвангъараб Нурул Гьудалъун вугев, битӀараб нухалде тӀобитӀулев нурлъун вугев, гьаб гӀаламалъул сирру сапаралде къачӀана. Сапар моцӀалда жаниб ахирисеб арбагӀалъ аварагасул бетӀер унтизе байбихьана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьижрияб тарихалъул 11-абилеб соналъул 2-абилеб сапарги гьеб букӀана, сапар моцӀ хун хадусеб РабигӀул-аввалалъул 12-абилеб итниялъ дуниял тана. Дуниялалде жив вачӀун зоб-ракь нуралъ гвангъараб, рохалилал хабарал халкъалъ цоцахъе кьураб, магърибгун машрикъалде ХӀабиб щвезе гьавураб, гьеб хирияб итниялъ магӀирукъги гӀуцӀана. Жакъа бертин гьабулеб, метер магӀирукъ лъолеб, гӀаламалъулъ хьвадулеб Халикъасул нух буго, халкъалъе гӀибраталъе гӀакълу бугел кантӀизе Къуръаналда рехсарал мисалалги дагь гьечӀо. Гьижра гьабун жив щведал, нуралъ гвангъарабщинаб щибаб жо Мадиналда гьеб къоялъ чӀегӀерлъана, чӀахӀиял асхӀабзаби гьезгицин яхӀ рехана, ХӀабиб хвей захӀмалъун гӀакълу биххун лъугьана. ГӀумар асхӀаб авараг хванилан абулесул бетӀер дица къотӀилин дагьшаталда кӀалъана виххун. Тамахлъун цоял ккана, кӀалмацӀ цоязул ккуна, цоцазда рихьулареб хӀалалъ Ясриб бецӀлъана, Мадина. Бищунго я иманалъулъ щулияв Абу-Бакар асхӀабзабазде вуссун сабруялда кӀалъана, сабру тӀагӀун лъугьарал гьел кантӀизе гьаруна, гьесул иман камиллъи киназдаго бихьана. МухӀаммадие лагълъи гьабулев вукӀарав чи ватани, гьев хванилан хитӀаб жинца гьабуна. Халикъ магӀбуд вугесе дов даим чӀаголъидал, чӀаго нахъе хутӀулеб махлукъ гьечӀин абуна. Ай, лагълъи Аллагьасе гьабулесе Аллагь даимав вуго. إذا جاء, Аллагьас жинде рещтӀараб мехалъ, Расуласда хвалде жив гӀагарлъун вугин лъана, кӀиго лъагӀалил гӀумру гьеб рещтӀун хадуб бана, гьеб заманалъулъ ХӀабиб хьимичӀилан бицана. Цинги ГӀизраил малаик берцинаб сураталда Расуласул кӀалтӀа чӀун адабалда кӀалъана, адаб теялда хӀинкъун нечарав зайфас гӀадин, гьоболас, ХӀабибасе салам кьун изну тӀалаб гьабуна. ТӀагьаяс изну кьуна, жанив вачӀа абуна, вачӀун ГӀизраил малаик жинда аскӀове щвана, Жабраил кив тараван Расулас суал кьуна, гъоркьа зодов танилан малакул мавт кӀалъана. Зобалазул агьлуги дур зигара гьабизе гьесухъ хьвадулел ругин Расуласде бицана, бицун тӀубалилдего Жабраил тӀаде щвана, ШафигӀасе салам кьун аскӀове гӀагарлъана. Аминуллагьасдехун Расулуллагь вуссана, батани рохел дие бицейилан абуна, алжаналъул гъапаби дуе рагьун ругилан Расуласе Жабраилас жаваб берцин гьабуна. Гьеб гуро, Жабраил, дица дуда гьикъулеб, гьечӀищ цойги бицине дир рохелан абуна. Анкьалго зобалазул малаикзаби данделъун, дандчӀвай дуе гьабизе къачӀан ругин бицана. Расулас Жибриласе жегиги суал кьуна, жинца ургъел гьабулеб умматалъул гьикъана. Аллагьасул рахъалъан ракӀ разияб жаваб кьун, Жабраил малаикас ТӀагьа вохизавуна. ТӀоцебе алжаналъув мунгун цадахъ дур уммат лъугьине буго абун ХӀабибасде бицана. Цогидал умматазе мун жанив лъугьинчӀого гьеб хӀарамаб бугилан гьабги тӀаде жубана. Гьанже мурад тӀубанин аскӀов гӀагарлъийилан ГӀизраиласе изну Расулуллагьас кьуна. РахӀматлъун жив витӀарав махлукъаталъул имам Малакул Мавт вачӀиндал сапаралъ къачӀадана. Алжанал ракӀалде щун, РахӀманасухъ гӀашикълъун, хвалил михталабалъе Абул-Къасим лъугьана. Къудраталъул Аллагьас жиндир лагъзадерида гьекъезе тӀад гьабураб лълъар АхӀмадихъги щвана. ШафигӀ рухӀ бахъиялъулъ машгъуллъараб гӀужалда Жабраил малаикас гьумер сверизабуна. Сверизабулеб щаян АхӀмад жинда кӀалъана, дир гьурмаде валагьи, чӀалгӀунищан абуна. Я Аллагьасул Расул, дирги ракӀ гъолев гьудул, дур гьурмаде валагьи, дида киса чӀалгӀунеб? Сакаратул мавталъулъ мунги вугеб мехалда, хвалил михталабазулъ дур гьурмахъ валагьизе хӀал кӀолев щив абуна. Мунги хвалил михталабазулъ вукӀун, духъ балагьизе бажарулечӀин абун. ХӀабиб МухӀаммадида хвалие унтичӀойдал 7 динар малалъул гьесда кодоб букӀана. Гьебги нахъе тун хвезе Халикъасасан нечон пакъирал мискиназе садакъадай бикьана. 7 хӀалалаб динар ирсалъе нахъе тезе Аллагьасасан нечон цебе ккезе гьабурав, гьединав Расуласул умматлъунги ратидал унго жакъа хал гьабе бугеб ахӀвал-хӀалалъул. БоцӀи-мал ирсалъе тей хӀарам гьабулев гуро, ХӀабибасул суннат кквей лъикӀин абулев вуго, лъикӀаб сурун бихьарал заманалъул васазда исламалъул берцинлъи бичӀчӀизе бокьун буго. БацӀцӀадаб боцӀигин мал какиги мурад гьечӀо, гьелъул бицине ирга щвезе толеб гьечӀо, щибниги гӀайиб гьечӀев живго гӀадав чиги чӀван, гьесул боцӀи кваналев кантӀизе анищ буго. Аллагьасаса хӀинкъун, хӀарамалдаса цӀунун, ХӀабибасул нух ккураб исламалъул жамагӀат, нужеца шукру гьабе рижарав Халикъасе халкъалъул боцӀи ккунеб агьлулъун ратичӀелъул. Воре, нуж бахиллъуге гьединаб гӀумруялда, гьабе нужеца сабру Бичасул хӀукмуялда. БетӀергьан ризкъи кьезе гъоркье чӀаро вугевин, чӀа нуж таваккалалда, досда нилъ кӀочонарин. Чияй налъиги гьабун, бечелъи тӀалаб гьаби, гьелдасаги нуж цӀуне, гӀакълу бугел гӀадамал, мискинчиги бечедав налъи жинда гьечӀони, налъуцайин рагьулеб мискинлъиялде гъапу. Налъи тӀадгун кваналеб гьоцӀогин нахалдаса цӀанги чон чед гьуинаб налъулав хадув вайчӀеб, хиянатгун гьабураб гӀемераб боцӀудаса бацӀцӀад данде гьабураб дагьалда баркат лъолеб. Дуца мунго гӀадаса щиб зулму гьабуниги, гьелъул къисас босулеб къо дуда тӀадги щолеб, Къайсар ханасул гӀадаб тах-мулк духъе щваниги, досда тӀаде щвараб къо дуда нахъаги бугеб. Дуего бокьулареб чидай гьабун хьвадани, гьелъул хӀакъ бецӀичӀого ворчӀизе бакӀ дуй гьечӀеб, диналъул вацазеги дуйго бокьулебщинаб бокьулевлъун гьечӀони иман камиллъулареб. Унтуда данде кколеб дару камуларелъул, дару сабабалдаса тохлъизеги вукӀунге, тавбуялъ чуруларел мунагьалги гьечӀелъул чӀобого щолеб дару шартӀалгун хӀалтӀизабе. ХӀасадалъул нухалда дагӀбадизе вахъунге, дурго мугӀарризасе налъукье ккезе чӀоге. ДандечӀарав инкарчи дагӀбадуласе. Налъулавлъун дуего дов хутӀулеб хӀал гьабе, заман бихьун, бакӀ бихьун, чи вихьун садакъа кье. Саяхъ хьвадулеб агьлу къолнухалъ добегӀан те, дурго бацӀцӀадаб гӀумру хӀабургъине биччаге. ХӀалихьадал пишаби лугбаз хӀалтӀизаруге, махӀаримаздаса гьел цӀунизе тӀаде босе. Аллагьас хӀарам гьарурал пишабаздаса. Рехсараб хьвада-чӀвади дуца тӀаса бищани, иншааллагь, хьул буго мун витӀун ккеялда. БитӀараб нухда ккей дур мурад батичӀони, бацӀцӀе гьоко цебехун цинги хадуб лъалебин. Хириял асхӀабзаби хадур угьдилаги тун, анбияазул хатам ана дуниялалдаса. аварагзабазул ахирисев гьезул мугьру. Умматалъул аманат Аллагьасдеги тӀамун, тӀерхьана Бадрун Мунир барзахалъул рахъалде. ГӀаламалдаго нур балеб моцӀ. Фадлу, Къусам жиндирго кӀиявго васгун цадахъ ГӀаббас кумекалъегун ГӀалица жив чурана. ГӀалица чурейилан васиятги букӀана, Зайдил Усаматица чурулелъул лъим тӀуна. РагӀад жиндир лъугьинчӀев нуранияв тӀагьал черх чурун хадув мусрубан букъизе хӀадурлъана, къокъаби ккун гӀадамаз жаназалъул как бана, руччабигун лъималаз барабинги бицана. ТӀоцебе БетӀергьанас, цинги малаикзабаз, хадуб анбияаца барабинги абуна, буго хадубги къила лам юсалли гӀалайгьи ахӀадунин абураб Аллагьасда лъикӀ лъала. АсхӀабзабазул цохӀониги жаназалъул как байчӀин абурабги рагӀи буго, Аллагьасда лъала. Итникъо къалъилелде накълулъарав авараг арбагӀ сордоялъ лъуна талихӀаб къабруялъув. Къусамгун Фадлу, ГӀаббас ГӀалие хӀалае чӀун, гӀаламалъул пахрулъи хобаллъуве вегьана. Хирияв ХӀабибуллагь лахӀдуялъув абуни, Абу ТӀалхӀат абулев асхӀабас лъунин буго, Расулуллагь вукъизе щай кватӀарав абуни, гьелъиеги гьадинал гӀиллаби рехсон руго. Расуласул хвеялъулъ асхӀабалъ хилаф ккана, хиса басун гьел лъугьин цебе рехсонги ана, цояз инкар гьабуна, авараг хвечӀин чӀана, Ибну ХатӀаб абуни хвалчен бахъун кӀалъана. КӀиабилебги хилаф асхӀабзабазда гьоркьоб гьев вукъулеб бакӀалда тӀасан кканин бицана. БакъигӀалда вукъилин цо къоялъ абуна, цогидал масжидалъув вукъун лъикӀилан чӀана. Лъабабилел абуни, Ибрагьим Халилуллагь вукъаралъув вачине тезе вугин кӀалъана. Лъабабго раъиялда Абу Бакар рекъечӀо, рухӀ бахъараб бакӀалда вукъилин гӀакълу кьуна. ГӀадамаз Сиддикъасул гӀакълу тӀаса бищана, щибго хилаф гьечӀого гьесухъ жал гӀенеккана, ГӀаишатил хӀужринив ХӀабибуллагь вукъизе хӀукмуялда тӀадрекъон киналго разилъана. Лъабабилеб ихтилаф бищунго жиб агьаммаб, бищунго кӀвар бугеб, умматалъе халифа теялда тӀаса ккана. Ансарал-мугьажирал гьаб суалалда тӀасан жидер-жидер пикраби загьир гьарун кӀалъана. Жеги цоцаде гьаркьал рорхараб кӀалъай ккана, ХатӀабил ГӀумарица гӀодоб буссинабуна, Сиддикъасул кверги ккун байгӀат жинца гьабуна, мугьажирал-ансарал хадуб гьезги гьабуна. Халифалъун гьевги тун, Сиддикъ Абу Бакар гьесие мутӀигӀлъиялъе къотӀи гьабуна. Гьаб байгӀат Сиддикъасе ХӀабиб къанщараб къоялъ мушавара гьабизе данделъидал гьабуна, гьалда нахъияб къоялъ гӀамматазги гьабуна, гьал ишкалал рорхидал хабалъ тӀагьаги лъуна. ГӀаммаб халкъалъха. ТӀагьал чӀаго вукӀаго гьумер бихьичӀониги, гьезул равза бихьидал, рецц Аллагьасе буго, Расуласе хьолбохъ чӀун квербакъи щвечӀониги, шаргӀалъул нухда рати РахӀманасул фадлу цӀоб. ХӀабибасда нахъа чӀун жамагӀат щвечӀониги, жиндир масжидалъуб как байзе щварабги гӀела, гӀаламалъул пахрулъи жанив гьавураб Макка, машааллагь, бихьизе хӀукмуги букӀун буго. ХӀарамалъухъ рокьи ккун, КагӀбаялъухъ гӀашикълъун, ШафигӀасе зиярат гьабизе анищалда, Угьдилаго кормулгун гӀемерал санал арал, Аллагьасе рецц буго, мурадалде рахъана. Махлукъаталъул гӀирфан жанив къанщараб хӀужра, хӀурмат-адаб гьабизе хӀал нилъер кӀвечӀониги, хӀалкӀваразда гъорлъе ккун Расулас къабул гьарун, гьеб бихьаралщиназе щолеб батила баркат. Кверги ккун байгӀаталъе АхӀмад вихьичӀониги, эсул хулафаазул силсила щун бугелъул, шаригӀатгин тӀарикъат аслуялда цӀунизе Аллагь дуца тӀамидал тӀолго рецц дуе буго. ТӀагьаясул суннат тун таризе риччачӀого, тавбу-истигъфаралда ниж даимлъизарурав РахӀман, дуе рецц гьабизе хӀалкӀолеб гьечӀониги, хӀилла нижее ургъулел мунафикъал чӀезаре. Амин. Мунагь-хатӀабазда гъорлъ тӀерхьарал ругониги, нижер загӀиплъиялда чӀового тӀаса лъугьа, гьабулеб гӀамалалъулъ ихлас батичӀониги, иман лъола, БетӀергьан, дур вахӀданияталда, цо вукӀиналда. Дуниял рехун тезе хӀалкӀолеб гьечӀониги, ахират нахъа букӀин кӀочонниги теларо, кӀудиял мунагьазде кколеллъун ратаниги, РахӀман, дур гъапудахъ чӀун тавбуялда рукӀина. Тасаввуфалъул агьлу ХӀабибасул ирсилал, уманаал ругелъул эзда нахъе рилълъина. Эл васитӀалъун гьарун дуде ахӀиги байла, АхӀмад матӀулъунги ккун магӀиятги гьабила. Дур гӀатӀидаб цӀобалде хьулалдаги рукӀина, Расуласул шафагӀат щвеялда ракӀичӀила. Щоларилан абулев инкарчи вокьиларо, гьесул амру, БетӀергьан, дудего тӀамун тела. Хвалил унтуда жанив жив вугев заманалда зияраталъ Жабраил ХӀабибасухъе щвана. ХӀабибас жив хун хадув хирияв гьудуласда мун ракьалде рещтӀине вугищилан гьикъана. ХӀабибасе жаваб кьун Жабраил малаикас мун хун хадув ракьалда дир иш гьечӀин абуна, амма 10 нухалда ракьалдаса зодобе 10 жавгьар босизе рещтӀинилан бицана. Цинги Жабраиласе жавгьарал рице абун, аварагас тӀадвуссун суал такрар гьабуна. Гьел жавгьарал Жибрилас тартибалда рицана, рицинин нилъецаги гӀибраталъе рукӀине, хал гьавизе, кантӀизе. ТӀоцебе ракьалдаса баркат нахъе босизе рещтӀине вуго абун, Аминуллагь кӀалъана баракат босизе. КӀиабилеб нухалда халкъазул ракӀазулъа рокьи-махӀаббат нахъе босе бугин бицана, цоцаздехун бугеб рокьи. Цинги гӀагарлъиялда гьоркьоса гурхӀел-рахӀму, хадуб умараазул гӀадлу нахъе босила. ГӀагарлъиялда гьоркьоса гурхӀел-рахӀму, хадуб тӀадчагӀаздасан гӀадлу, ритӀухълъи нахъе босила. Руччабазул нич-намус, пукъараазул сабру, гӀалимзабаздаса зугьд-варагӀ нахъе босила, дуниял тей. Бечедал чагӀазулъа сахават нахъе боси, БетӀергьанасул калам Къуръан нахъе босизе, анцӀабилеб нухалда иман нахъе босизе рещтӀине вуго абун баян Жибрилас кьуна. Жакъасеб заманалда хал гьабун ралагьани, рехсарал жавгьаразул цо кӀиго хутӀун буго, цогидалин абуни нахъе росун ун руго, нахъе гьезул хутӀараб сурат гурони гьечӀо. Сипат-сурат хал гьабун, гӀадамал гъолго руго, гӀамалалъухъ балагьун релълъараб бакӀго гьечӀо, рокьи-махӀаббаталъул бакӀ тушманлъиялъги ккун, тушманлъи гьоркьоб гьечӀеб миллатго бихьуларо. Бихьулищ, вац-яцалцин боцӀи-мал гьоркьоб ккедал, гьабзазулгӀан цоцазда гурхӀел-рахӀму гьечӀел, хӀатта эбел-инсуде лъималаз квер борхарал хабаралцин рагӀула бихьараца рицунел. Цинги умараазул гӀадлуялъул хӀакъалъулъ гӀадада хабар бицун гаргадун щиб гьабилеб? Гьаб кӀочине гьабураб тӀаде бачӀунги гиян тӀепун чӀейго маслахӀат мискинаб агьлуялъе. Гьезиеги цо «هلك عني سلطانية» ан ахӀулеб цо къо щолебин те бокьухъе рукӀаян. Ай, дир ханлъи тӀаса ана, гьеб паналъана, гьелъ пайда гьабичӀоян гьез ахӀулебха къиямасеб къо. АхӀулеб къо щолебин те бокьухъе рукӀаян. Рушват кьезе чи гьечӀеб кӀалалда печать чӀвараб, лугбаз нугӀлъи гьабулеб риччай гӀарасаталде. Руччабазул хӀаяги гьурмаздаса тӀагӀана, нич, гьезул даран-базаралъ динги суризабуна, вагӀза-насихӀат бугеб заман бачӀананиги, ганчӀидаса тӀотӀойгӀан пайдаги гьезие щвечӀо. Исламалда рекъараб ретӀа-къаялда тӀасан къойилго бицаниги гӀинги тӀамулеб гьечӀо, гӀалхуде биччан тараб гӀи-боцӀул мисалалда гӀадамал бегьуларин манлъунги босуларо. Исламалдаги ругел, шаригӀатги бичӀчӀарал, шаргӀалъ жидер гьабулеб адаб-хӀурматги лъалел, хӀуругӀиназул адаб-къадруги жидер бугел, жавгьар рекӀелъ цӀунарал руччабиги дагь гьечӀел. Дин-ислам гьуин гьабун, гьидаят ризкъилъун кьун, руччабазул жагьилал дуца тӀоритӀе, Аллагь, жавгьаралъул къиматлъан гьеб цӀунаразул баракат цӀунизе лъайчӀезеги щвезе гьабе, я Гъаффар. Факъирал-мискиназул сабруги тӀагӀун буго, БетӀергьанас кьуралда гӀи гьабун чӀолел гьечӀо. ГӀолилазе магӀишат бигьаго бокьун буго, бокьа-бокьараб гьабун бечелъизе къасд буго. ЧагӀи чӀван бахъарабги, рукъзал рикъун щварабги, щибго гьанже гьазие бегьулареб жо гьечӀо. БетӀергьанас жидее хӀалал гьабун кьурабги, хӀарам гьабун гурони теларилан чӀун руго. ЧӀаголъи тӀаса унеб жойиланги ал гьечӀо. ЧӀаголъи тӀаса унеб жойиланги ал гьечӀо, жалго холел чийилан ракӀалдеги кколаро, расги гӀайиб гьечӀев чи чӀван рехизе кӀваниги, рухӀги азие жидерго цӀакъго хирияб буго. Халкъалда тӀатинчӀого тӀепун хутӀаралдаса тӀокӀаб ургъелги гьазие гьабунщиналъул гьечӀо, щибго гьоркьоб течӀого гьабурабщинаб гӀамал малаикзабаца хъвалеб гьабги азда лъаларо. Амма кида къадниги гьикъичӀого бачӀунеб чӀегӀераб цо къо буго къанабакье мун унеб, 20 борцун месед рушваталъе кьуниги, малакул мавт вачӀиндал хвасарлъиги дуй гьечӀеб. Гьелдаса хадуб дуе рахӀат-рохелги гьечӀеб, РахӀманасул гурони кумекги щвезе гьечӀеб, щвалилазе тараб доб хӀарамаб боцӀи-малалъ боркьилеб дуе жужахӀ свинго гьечӀеб хӀалалда. Гьадинаб гӀазабалъул рукъ дуйго къачӀачӀого вачӀа, мискин вусса, мун исламалъул нухаве, Аллагь дур тавбуялде хӀажатав гьечӀониги, тубу ян РахӀманасул ахӀи бугин, кантӀе мун, тавба гьабе абун. Квешлъиялъул агьлу тун лъикӀазул ракьан ккуни, лъикӀал пишабазде мун гьезаса ругьунлъилев? Гьезулгун сухӀбат гьабун рокьиялда вугони, рокьаралгун Халикъас махӀшаралда мун толев? Мунго гӀадин рукӀарал гӀолилазухъ валагье, гьидаят тӀалаб гьабун тавбуялде руссарал, тӀоритӀел тӀалаб гьабун. Босе дуцаги мисал гьединал васаздаса, гьабе дуего гӀамал гӀант гьавун вукӀинчӀого. ГӀемер малъарунилан дидаги мун вагъуге. Малъараб гӀадахъ босе Аллагьас тавфикъ кьеяв. Тавбуялъул гурони хабар гьесул гьечӀилан, чӀалгӀунге насихӀатги ХӀабибас дур квер кквеяв. Кинабниги ишалъулъ гьечӀого чара гьечӀеб, гьаммаб кӀвар цӀикӀкӀараб цо алат камулареб, исламияб нухабе гали лъурав чиясе чара гьечӀеб доб алат бацӀцӀадаб тавбу кколеб. Тавбу муъминчиясе хуруе хьом гӀадаб жо, хьом хьаларев хуриса тӀощел бакӀарулареб. Щибаб къойил хирияв нилъер аварагасги истигъфар лъабкъоялда анцӀ-анцӀ нухалъ гьабураб. Усватун хӀасанатун гьаб гӀеларищ нилъее, берцинаб лъикӀаб нух? ШафигӀас умматалъе мисаллъун нахъе тараб, мунагь-хатӀабаздаса гӀицӀлъун нилъ хутӀуларин, гӀибадаталде мугъчӀван тавбу воре кӀочонге. Ратълица чигин чоца багьадур гьавулилан буго халкъалъулъ кици умумулъан бачӀараб, бищунго гӀалимзаби жинца берцин гьарулеб жавгьарилан абуни зугьдги варагӀги ккола. Дуниял теги, диналъулъ витӀун чӀейги, шубгьа, сомнительный жоялде инчӀого. Гьаб кӀиябгоги жавгьар жиндилъа батӀалъани, берцинлъи гӀалимасул загьиралда хутӀула. БатӀинияб зинаталъ къачӀаравлъун гьечӀони, гьев релълъуна меседил лъим биччараб пахьалда. БатӀинияб берцинлъиялъ къачӀарав гьечӀони. Пахьул къайи меседил къиматалда бичулев, чанги хаин ватула базаргабазда гьоркьов, хиянатчи. Хиянатгин гьереси манзил къокъаб жо лъидал, халкъалда жаниб гьесул къиматги хекко хола. Халкъ бижарав Аллагьас лагъ басра гьавуларо, басралъи тӀаде цӀалеб жиндирго гӀамал буго. Жаниб рекӀелъ бахчараб инсанасул ширк-нифакъ ахир къадги къватӀибе рехичӀого чӀоларо. Халкъалъул цоги кици гьан махӀцани цӀан щолин, цӀан махӀцани щиб щолеб абурабги букӀуна, исламияб тарбия жодое щвечӀел гӀавамал гӀалимзаби чарлъидал лъида нахъа рилълъинел. Исламияб тарбия щвечӀел обычный гӀаммаб халкъ гӀалимзабиги чарлъараб мехалъ лъидаха нахъ рилълъинел. Рокьо алжаналъуве лъугьине хутӀарав чи хадув жужахӀалъуве унин хӀадис бугелъул, унго гьадин гӀагидай гьал гӀалимзабазда гъорлъ цо-цоязул гӀакъибат ккун бугоян щаклъула. Ахир. БетӀергьанас гӀелму кьун кьерилалъ тӀокӀ гьавурав, гьечӀищ дов дуе гъоркье чӀун ризкъи кьун мун хьихьизе? Бихьулареб щай дуда «Ва таваккал гӀалаллагь», Къуръаналда Аллагьас чан бакӀалъ рехсон гьечӀеб, Аллагьасе таваккал тӀаме дуцайил абураб. ВарагӀ-такъва зугьдалъул дагьабищ бицун бугеб, гьелъул хиралъи тӀокӀлъи тӀахьазайищ батичӀеб? ТӀагьаясул ирсалъул бутӀа щварав ватани, щайха гьудул гӀелмудул адаб тун мун хьвадулев? Аравищха авараг боцӀи-малалда хадув, росаралищха ричун гӀарац кьун асхӀабзаби? Росабалъ жамагӀатал рикь-рикьизеги гьарун, ккурабищха дибирлъи халафун-салафуназ? Нилъ хадур лъугьанагӀан цебе лъутулеб дуниял, те хадуб бачӀинегӀан дуда баракат лъеяв, мунго берцин гьавулеб кӀиябго жавгьар цӀуне, жавгьар гӀадаб берцинаб ахират дуе кьеяв. Дурго гьунаралдехун данде гьабураб гӀадин, воре мунги чӀухӀуге боцӀи-мал гӀемерав чи, боцӀи-мал дур кӀалалъгӀан нуцӀил кӀалтӀа букӀарал кӀудал ханзабазулги хараблъараб дуниял. Дуде аманат гьабун имтихӀаналъе кьураб хӀалбихьизе. Аллагьасул бечелъи биччанте хъваралъубе, бищунго агъниял берцин гьарураб жавгьар гьарзаго кьеги дуе ракӀ бечедаб сахават. Амин. Чанги чиясул къисмат дур малалъулъ букӀунеб, кӀочене тоге воре тавфикъ кьун тӀовитӀаяв, ТӀадаб закагӀаталъулъ кӀарчанлъиги гьабуге, гьеб закат кьеялъ боцӀи цӀобалебин щаклъуге. ШайтӀаналъ дуе хӀинкъи факъруялдалъун кьолеб, къосараб гьеб малгӀуналъ гуккизе мун вукӀунге, дуца кьунагӀан дуйги БетӀергьанас кьолебин, бикьулаги кьолаги таги мун дуниялалда. Амин. Тохтурзабаз рукӀинчӀел унтаби загьирлъидал, гьезде данде рагъбазе гӀаламалде малъула, радиоялъ бицуна, телевизоралъ кьола, газетал-журналазда макъалаби рахъула. Рекъон кколел дараби данде хӀалтӀизаризе, хӀалкӀвараб жигар бахъун насихӀатал гьарула, гьел цоцаде рахунел къагӀидаби рицуна, къаркъалаялъул сахлъи цӀуниян гӀакълу кьола. ГӀакълу къабул гьабурав мекъса кидаго ккечӀо, малъараб гьабурасе сабабги камуларо, сабаб камураб унти гӀажал гурони гьечӀо, гӀолилал сабабалда хурхине хӀажат буго. ХӀажат бихьун насихӀат гьабичӀогун рес гьечӀо, рухӀанияб тарбия бищун агьаммаб буго, кӀвар бугеб. Мунагь-хатӀабаздаса ратӀалъараб къо гьечӀо, къойилго бицаниги тавбунелъе дагь буго. ЦохӀого магӀнаялъул аятал Къуръаналда къадирасги бакӀ-бакӀалъ гӀемерал рехсон руго, гӀемерал унтабаца сверун росун ругелъул сабабалде нуж кантӀи диеги бокьун буго. Багьаго гьечӀеб жавгьар БетӀергьанасул калам, гьебги ракьалдаса ун бесдаллъи бихьугеги, Расулас умматалъе холелъул нахъе тараб хирияб Къуръан гьечӀеб къо тӀаде бачӀунгеги. Амин. Къуръаналъул тӀалабал тӀурайзе кӀвечӀониги, кӀвараб хӀурмат гьабизе гьеб рокъоб камугеги, махраж-тажвид загӀипаб къираат батаниги, къадирас цӀаларазе ажру камилаб кьеги. Амин. ИчӀабилеб жавгьарги Жабраил малаикас Каламуллагьил къадим Къуръан нахъе босила, Къуръаналъул тӀамчалги хъахӀаб кагъат хутӀила, хатӀ букӀараб асарцин гьелда тӀад батиларо. Гьеб заман бачӀун хадув чӀаго хутӀиялдаса хун ракьалде инго маслахӀатаб букӀина, талихӀ бугев чиясда гьеб заман бихьиларо, бихьугегиян гьаре рижарав Аллагьасде. АнцӀабилеб нухалда Жабраил малаикас халкъалъул ракӀазулъа иман нахъе босила, иман гьечӀел ракӀалгун ракьалда хьвадизегӀан, ракьул чохьони рекей гӀемерго лъикӀаб буго. РекӀелъа иман бахъун басра гьариялдаса БетӀергьан дуца цӀуне бацӀцӀадаб агьлу-суннат. Амин. Исламалъул арканалъ гӀунгутӀи батаниги, тавхӀидалда чӀезаре рухӀ бахъиялда аскӀор. Амин. Дур гӀатӀидаб цӀобалде хьулалда ругел нижей нафюгун исбаталъул натижа хӀасул гьабе. Ла илагьа иллаллагьалъул хӀасил кье. ХӀабибас умматалъе шафагӀат гьабулелъул щоялде божи бугел нижги махӀрум гьаруге. Амин, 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 я мужибад-дагӀават. Гьалда тӀубана нилъер анбияазул къисаби.